Tapakanjaki niatta, eh Puang, narekko masalah sawala mui kasi dalletta tawarengnga di urusan adangkengekku, Puang. Ye. Upake iyaro dallekku, Puang, untuk makkasiwiang lo okko idi. Insya Allah min amalil akhirah. Jama-jamang lino tapigau, tapi lolongengngi appalang-appalang akhira. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Itulah makanya, Pak Ibu, di dalam Al-Quran, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala makkadewi Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna je iyatu rupa tauwe dalam kerugian. Iye. Rogiwi naseng Puang Allah Ta'ala tauwe, Pak. Ibu, makkadewi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi husrin." Makkadewi Puang Allah Ta'ala, demi waktu, demi masa, sitongeng-tongenna iyatu rupa tauwe engka manengngi ilalenna arogingengnge. Magi narogi tauwe, Pak, Ibu?